Abahinja abantu bagira ngo ekiteekateeko ky'okutandikaho kwegita kikatandikaho bwanyuma y'obworo kuteeka mushekye omu maka gaabo nuko nabo kutandika kuronda oku bakubaasa kuburwanisa. Twaba turi hamwe nitubaasa kwegeshana ekyo omuntu atarikumanya akiyari mugenzi we tize tushike akutunga omutindo gw'omwana. Ekindi ko orikuguza oruwenka omwani obundi orikwiza kugura nakuseera. Nanye nkaba ninyenda mbinga obworo muka yanje nanye mbeje nshomesa abana babeje kandi na Uganda ebekurungi. Abo bwahati nibegitira mu kigomo cy'arikumanywa nka Kitonzi tuyumuke tukore kandi ababine hika z'umwana ziri kurenga muri ganishatu ezabamemba 52 bari mu kigombe eki. Kitwe nk'abahingi twine ntubura amizi go kufurira umwana gwitu kubanga amizi no make tukabe ntusaba ngo ntuterwe cyane munonga kandi tusaba ngo government tuyambeho etuhereze amizi hati nko kurugaha ituri nitukostinga transport nyingi abahinja aba kuza kushya omwana gwabo ahachoma nosanga transport sente zakubenza guma hihi hati zafera mu transport. Hikiganisha tuzabahinja aba bamazire kuhinga nibagira ngo bwati nibasharura umwana uguru kwingana na tani 14 buri mwaka kandi nibasima President Museveni abo kutandika program ya NAD zamwe na PDM ebayambira okushagika emirimo yabo. Yewe tinkarebaga president tinkarebaga n'obwebebezo ndijo akubasa kurugayo ngo akwate sente aziteke omubantu ngo bekurakurane. Ndebere President Museveni wenga atakazetera kwa kutoza milioni katika tujambele munongo mukura ebirisa ndetse mwabakozi na nebi natomwana kwitukure. Ekigombe cy'abahinje kitongozibwa abarukura by'obuhinji hamwe no myishengero bwa Kitagwenda kandi abanje nibagira ngo bine cyarato cyo kutandika factory nuko kushaba government okubakwatiraho. Nka district production officer ni ndonshinga okuhinga no kusharura omwani kituruka kwa cha Pastor C5 RDC nangwa na president rikamwikaho naba MP bakatuteraho omutindo gw'omwani bakatwechoma na nitwe tukafuna grading omwani gwitu nk'abahinji. Gasha kwanso na twine